Yo quería. Quería hacer un. Una película verídica. O que significa uma história verídica? O que você entende? Você sabe como é a cena? Eu confio em você. Vamos fazer como você pareça. Ok. Essa é minha personagem pelo color de ojos dela. Porque um ator tem que, ele tem que fazer uma coisa bem extra, como se fosse a verdade. Até correr lágrimas de los ojos. Para empezar la entrevista? Sí, yo estoy incómodo. Yo estoy preparado para conversar, yo estoy concentrado. Bueno, entonces, acción. ¿Usted es feliz? Sí, soy feliz. La chica de ojos verdes, como decís, ella te ama. Pero ella te ama con un amor diferente. No me haga reír, por favor. Yo siento ganas de reír, de llorar, todo. Cantaban y danzaban de contente. Salve, salve, salve. Gloria, gloria, gloria. Parece un sueño, a nuestra real victoria. Tiene que ver que es una cosa como si fuera realizar como en las películas profesionales. Claro, porque é tudo mentira. Parece que não, mas é mentira.